лагунда мафидан сарт мананда көда данывшай мауцарын аждан тахудяк мажардайында яфидар видак агында гында гында гыцы лагунда агында гында гында мачышыл хурада агында гында гында гыцы лагунда агында гында гында мачышыл хурада. Махисанда арах махуржати мабарын кудмадан кувон уйкуналарын омасышты тыруш гыцы лагунда марай шомынывш мананда көда агында гында гында гыцы лагунда агында гында гында мачышыл хурада агында гында гында гыцы лагунда агында гында гында мачышыл хурада. Мажардадаран хурет нима даваниш баран айраш мен айраш адаманачын даном кыдышла наиры качын хей. Гында гыцы лагунда агында гында гында мачышыл хурада